Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anzeli Fadila, NIM PO 7120320045, kelas tingkat 1B. Baiklah, di sini saya akan mempraktikkan pernapasan dalam dan waktu efektif. Berikut ini beberapa alat untuk praktik waktu efektif. Yang pertama ada bengkok, yang kedua gelas yang berisi air hangat, dan yang ketiga ada handuk supaya tidak terkena baju pasien. Assalamualaikum, permisi Bu. Pagi Ibu, pagi. Bagaimana keadaan Ibu pagi ini? Alhamdulillah sudah agak mendingan. Baiklah Bu, perkenalkan saya perawat Anzeli yang bertugas dari jam 7 pagi hingga jam 1 siang nanti. Dan saya juga yang akan merawat Ibu di pagi ini. Nanti kita akan melakukan proses pernapasan dalam dan waktu efektif. Prosesnya sekitar 15-20 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baiklah Bu, kalau begitu saya cuci tangan dahulu ya Bu. Iya. Baiklah Ibu, kita lanjut ke proses pernapasan dalam terlebih dahulu ya Bu. Sebelumnya kita ubah dulu ya Bu, posisi duduk Ibu menjadi posisi duduk Paula. Saya bantu ya Bu. Baiklah Ibu, selanjutnya letakkan tangan kanan Ibu di dada dan tangan kiri Ibu di abdomen. Proses ini berlangsung selama 3 kali ya Bu. Kita mulai ya Bu. Tarik 1, 2, 3, hembuskan ya Bu. Tarik 1, 2, 3, hembuskan Bu. Yang terakhir ya Bu. Tarik 1, 2, 3, hembuskan. Baiklah Bu, proses pernapasan dalam ini sudah selesai. Baiklah Ibu, kita lanjut ke proses waktu efektif ya Bu. Sebelumnya Ibu, lepaskan dulu ya Bu maskernya. Baiklah Ibu, diminum dulu ya Bu air hangatnya supaya dahaknya cepat keluar. Maaf ya Bu, sebelumnya kita pasang dulu ya Bu handuknya supaya dahaknya tidak terkena baju. Maaf ya Bu. Ini bengkok Bu untuk wadah dahaknya. Baiklah Ibu, prosesnya ini berlangsung selama 3 kali, yaitu seperti proses pernapasan. Tetapi proses yang terakhir itu dibatukan ya Bu. Baiklah Ibu, kita mulai ya Bu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baiklah Ibu, proses yang ketiga ini ditarik nafasnya Bu dan lalu batukan ya Bu. Tarik nafas, batukan. Dulu ya Bu, oke Bu.
Ibu. Selanjutnya saya ambil dulu ya Bu. Maaf ya Bu. Baiklah Ibu, prosesnya sudah selesai. Semoga Ibu lekas sembuh ya Bu. Saya permisi ya Bu. Terima kasih Bu. Demikianlah cara pernapasan dalam dan waktu efektif. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.